Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di channel aku. Hari ini aku mau unboxing jam ya. Kita langsung aja. Ini tuh baru banget dibeli sama ibu aku ya. Kita langsung aja yang ngebuka. Hati-hati ya. Nah ini mereknya Hello Kitty. Aku tuh emang beli yang Hello Kitty ya. Tuh ada yang lain. Tuh. Hati-hati ya teman-teman, hilang. Kita buka dulu. Tada ya. Tuh. Terus kita buka. Ini kok nggak bisa ya? Sebentar dulu ya. Dan ini kita udah ngelepasin tuh ya. Tuh. Kita langsung aja masang yang ini yuk. Kita langsung aja nyoba. Hati-hati, bismillahirrahmanirrahim. Tada. Ya diganti. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita main yang aneh. Ini satu. Kita langsung aja ya. Dah, assalamualaikum.